matur, matur ring ragané jero mangku. Riantukan Ratu Nabi. Setelon gelar sanga ringkah. Taler margiang tetabuhan, nggih. Sané mangkin, riantukan Ratu Nabi sampun puput ngaturang piuning. Mangkin jagi sané nyangkol adegan, ngiring tatapin adegan dué. Margiang pangambian pangulapan. Mangkin wau ngamargiang patitian Sang Hyang Atma saking purwa, énten tekén makasami. Nggih, mangkin marep kaja. Ayapan ke depan, nggih. Sané mangkin marep kauh, ayapan malih ke depan. Mangkin Ri kenyekana raris kataken wénten Sang Hyang Atma. Duh Ratu, titiang puniki sampun raris puput yasa kertin titiang raris ring jagat pada. Titiang prasida napak tangkil kadi mangkin, Ratu. Nggih, mangkin kumpulang sekar punika genah rika ring adegan sang pembantu, nggih. Yén sampun pirengang, wénten marep kangin siki. Marep kangin siki, marep kaja siki, marep kauh siki, marep kelod siki. Sisané majeng ke tengah. Nggih. Nggih. Untuk Nika mek jero masih pos, majeng ke adegan, nggih. Mek jero, mek jero paria. Marep mrika naik berhadapan-hadapan, nggih. Ragané nangkap. Kenapi sampun jangkep? Sampun jangkep? Nggih, sampun Ida. Mangkinin barang tangané putar-putar, nggih. Nggih, goyang-goyangan. Cek, satu, satu. Nggih, satu. Nggih, mangkin sira tigang nyoh punika. Sajeroning punika namane sira sane jagi pacang kakentenang. Nggih, nyak carune punika. Nyakin carune. Nggih, dodok mangkin. Nikang sira sane kupakarain adane, nggih. Toplok, toplok. Nggih, tutup malih. Jantos dumun mrika. Malih nyak carune, nyak carune. Nyak carune, dodok punika, sira sane kupakara, nggih. Nggih, niki langsung mamargi. Langsung mriki, Bu, Ibu. Mamargi terus, nggih. Terus tiga kali. Terus mrika, mrika, mrika. Majaba sing sampun jangkep ping tiga. Terus, terus, Bu. Yen sampun jangkep ping tiga, wau masuk ke lawangan kosong, nggih. Dalem jebos, sapa sira sane polih omongan untu, ngiring kampukin mriki nggih, nunas panugrahan.